Bahaya banget, bisa masuk serangga ke mulut. Karena takut mati aja, keselak. Nggak tahu deh. Enggak kayaknya. Pernah? Pernah? Nggak tahu. Gua nggak tahu. Pernah? Kok bisa tahu mas kan saya tidur? Oh iya, dikasih tahu sama orang. Dari mana tuh mas taunya? Nebak aja sih. Kok tahu nggak? Kan punya suami. Suaminya bilang kan nengkor. Suaminya bilang dong. Nengkurat. Bodoh amat ah. Nengkor. Kayaknya enggak sih, soalnya lagi gue gak pernah protes. Bahaya sih kayaknya. Bahaya. Kenapa tuh? Ya kayaknya kalau orang normal sih harusnya nggak ngedengkur ya. Apa gimana sih? Aku nggak tahu deh. Bahaya nggak ya? Gue nggak tahu sih, tapi menurut gue ya nggak bahaya sih karena bukan masuk bagian dari penyakit. Bahaya banget, bisa masuk serangga ke mulut. Enggak sih, biasa aja. Kalau gue, menurut gue kayaknya enggak deh. Nggak tahu ya, kalau dari pandangan gue kayaknya wajar-wajar aja, tapi nggak tahu. Enggak, wajar aja. Menurut gue sih nggak. Kenapa tuh? Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Karena A few moments later. yang nggak ganggu orang aja. Bahaya. Yang pernah gue dengar itu bahaya dan harus harus diobati dan segera diterapi deh kayaknya. Pas tidur tuh bahaya nggak sih? Sangat bahaya. Karena takut mati aja, keselak. Oke. Bahaya nggak ya? Bahaya sih kayaknya. Kenapa tuh bahaya? Nah, itu tuh yang aku nggak tahu. Kayaknya butuh deh dijelasin kenapa bahaya. Mendengkur waktu tidur. Bahaya nggak ya? Nah, tadi udah bermacam-macam jawabannya, tapi gimana sebenarnya faktanya? Saya Dr. Angga Rendra Saleh, spesialis TKL di RSIA Bina Medika. Yuk kita bahas tentang OSA. Mengorok sebenarnya adalah salah satu bagian dari obstructive sleep apnea atau OSA. OSA adalah suatu kelainan di mana terjadi sumbatan jalan nafas pada saat tidur. Sumbatan ini dapat terjadi mulai dari hidung sampai ke tenggorok bagian bawah. Akibat ada sumbatan ini, pada saat tidur oksigen yang masuk ke dalam tubuh menjadi berkurang. Hal ini menyebabkan tidur menjadi tidak optimal dan juga tidak berkualitas. OSA jika tidak terdeteksi atau tidak ditangani dengan baik, maka dapat meningkatkan banyak resiko penyakit yang sangat berbahaya. Antara lain adalah penyakit kardiovaskular atau juga meningkatkan resiko terjadinya stroke. Selain itu juga OSA bisa menimbulkan gangguan perilaku pada anak dan juga gangguan komunikasi atau gangguan konsentrasi dan juga gangguan pada performance seorang anak di sekolah. Gejala utama pada OSA adalah mendengkur tadi. Dan mendengkur ini mungkin adalah gejala yang paling mudah disadari oleh pasien ataupun keluarga pasien. Namun sebenarnya ada banyak sekali gejala-gejala yang merupakan bagian dari OSA tadi. Secara garis besar, gejala bisa kita bagi dua menjadi gejala malam hari dan juga gejala pada siang hari. Gejala malam hari antara lain selain mendengkur adalah sering terbangun pada saat malam hari, adanya henti nafas pada saat tidur, dan juga sering terbangun dengan kaget.
Selain itu juga tidurnya tentunya tidak nyenyak. Selain itu juga dapat terjadi keringat malam yang dialami oleh pasien. Sedangkan juga kita ketahui adanya gejala pada siang hari. Antara lain adalah sulit konsentrasi, ataupun sering mengantuk di siang hari, atau sering mengantuk pada saat beraktivitas atau bekerja. Khusus pada anak, biasanya terjadi tadi adalah gangguan konsentrasi, selain itu juga ada gangguan performance pada saat di sekolah, dan juga seringkali mengganggu perilaku atau behavior seorang anak. Jadi apabila pasien atau keluarga pasien menyadari bahwa ada yang mendengkur, maka perlu dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Apakah mendengkur ini hanya snoring saja, ataukah sudah terjadi OSA? Oleh karena itu perlu dilakukan pemeriksaan penunjang, antara lain dengan pemeriksaan endoskopi di hidung dan juga di tenggorok. Selain itu juga perlu dilakukan pemeriksaan yang kita sebut dengan sleep test atau polisomnografi, dan juga pemeriksaan sleep endoskopi. Kenapa kita melakukan pemeriksaan ini? Kita perlu melihat seberapa berat sebenarnya sumbatan jalan nafas yang diakibatkan oleh OSA tadi pada saat tidur. Apakah menimbulkan hipoksia atau penurunan kadar oksigen dalam darah, dan juga seberapa berat hipoksia yang terjadi pada saat tidur. Selain itu juga dengan sleep endoskopi kita bisa melihat di mana letak penyempitan atau sumbatan pada saat terjadinya ngorok atau OSA tadi. Setelah itu baru kita bisa menentukan apakah terapi OSA ini adalah terapi bedah ataupun non bedah, karena tidak semua penyebab OSA bisa ditata laksana dengan pembedahan. Ada yang kita sebut dengan penggunaan CPAP atau Continuous Positive Airway Pressure, di mana pada saat tidur pasien menggunakan suatu alat atau device yang memberikan tekanan positif sehingga tidak terjadi sumbatan pada saat tidur. Namun apabila penyebab dari OSA ini dapat dilakukan pembedahan, maka tentunya kita bisa melakukan operasi. Khusus pada anak, biasanya OSA ini disebabkan oleh pembesaran kelenjar amandel atau tonsil dan juga adenoid. Ini adalah yang paling sering menyebabkan sumbatan pada saat tidur. Oleh karena itu, tentunya beberapa kasus atau beberapa pasien anak itu perlu dilakukan tindakan pengangkatan amandel atau tonsil dan juga adenoid untuk memberikan jalan nafas yang lapang pada saat anak tidur. Oleh karena itu, jika Bina Family ada yang mengalami masalah mendengkur atau gangguan pada saat tidur, segeralah diperiksakan ke dokter spesialis THT di RSIA Bina Medica. Kenapa? Karena kita harus bisa mendeteksi dengan cepat dan juga bisa menata laksana dengan tepat, supaya tidak terjadi komplikasi-komplikasi yang mungkin terjadi dari OSA tadi. Saya Dr. Rangga Rayendra Saleh, spesialis THT KL di RSIA Bina Medica, Care with Love.